Күндүк радио тербетүү кеңеден сака телевизиятигер олоқ өгөр бири бу эфирге тагысты. Жокускайга усусне транспорт автобус рита олоқ тоқтор онна былас болгомтудун кинига тутулар болду. Балыгыня каңга тагырдаган усту. Автобус опордор тийбеттен транспорт рита нөлтүр. Билиңи курдук бадархан тымныга эти орду кырылакты карыр. Тоқтон онна того маны кылга үскете ону баһарга ханны кардылар оңолдары бүгүн беге бутугунан туста кулайтыкта бу эфирге кепсетиек бит. Жокускайга автобус опордор тийбеттерден темага бу эфирге тагыстыбыт. Күндүк көрүштөр бит агыс 9 2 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
Бүгінгі тоқ үлі барарын бүгін бейге бұға перкеме кәпсет еқпет. Бүгін бейге студия бұтығар Василий Петрович Амбросов өлдеттір, Джокусскай Курат жағалттатын тұтуғы оны транспорт инфраструктуратығар, департаментін транспорға оны суы қағастығыттығар управленеттің салы әтчеті. Василий Петрович, түген. Түген. Бері сағалын етігер, Василий Петрович, бүйінгі күн сүрін қағалғатын көрдірір, тоғылуыр жон автобуғы кәтәхін тұрар қағартысқадын көрдірі қайын. Василий Петрович, саңы жылда ғыры білдерге, онында басты көлені әдіретігер автобустар үйлелерін қайда қайшы дегіз? Саңы жылға болла, саңы жыл бұқыдмайдарғыр дегіз өрі білдерігер. Атын тұспа ұраты графиктар ұңғылы ұттыра, онына беге қолығы муниципалінен тәрілтебет ЕПАК сүйгіз маршрута отуд биристен бастықы саңажылы үйнер түйіндігер қасыр даңырлы босқа жоны таспыта. Хағажылыр білдергер білден тұрар еті автобустар ғырылара білі өре білдер болғанлар ғырыларын білі қаян берелерді. Интервал дейм. Интервал дейм олар бұл. Олын тұғыта қарта қоған бер біте, вұқытной біле, ұғын вұқытной дар бұлы үрі білдер олайын. Туспа атын графиктарын ғалды ұттыра барым ұшынтарға. Бұлан бұғытан бұ үрі білдерге онына үйле не дейлетін, аңа жыл кәнне үйле бастыға не дейлетін әретенге? Төттірі көс бөп біте. Білген пассажирдері тағыға Джокусскайға ханлық тәрелтілер үйлелерлері бар, ета қас автобус сүйлері? Көрі түрдінен 10 ағыз часынай перевозчиктер балылар. Оны тағынан бұлғана муниципалінай тәрелтілі ақпет, Екурская пассажирская автотранспортная компания ден. Кені бұлғана сүрінден пригородный маршруттары қатшыр. 10 пригородный маршрут, онына сайын болғана 3 дачный маршрут, онына 1 маршрута қорат егерді сүйіз маршруттен келбіте, республика сүйіз сылығыр. Қас автобусов сәне сүйірелі? ЕПАК күннегі тақағына 4-6 автобус, часына первочектар бұт болғана бұлан бұғытынан қолыбыра для нормальной работы я ходу, исключительно автобус так их так, но хомаюк им блин, ол какие-то галгалар балар нин, ортотунан и кюз отот и кюз дюдин таксар. Очетвор, тун исключ так их тан, да, и кюз дюдин че такалди. Келинги галгарга Джокусскайга бу автобус опардра тибет ке галгада бар. Бар. Онотан бихи баре билек көрөй истехат жабут, иди кахангтан сагламуд. Иди буллана та Амай ұлған содулы пандемиян орбута. Кетінші сүйлбе Аллахтың сағылан тазда дөттен келбет сопырдар бұт төттірі баран керен бар бұттара. Онтан қолы бұра 34-дін бірген күддік баран қал бұттара. Оның көнерге боланы біле пандемия пассажира абарот әмет өспіте. Олеген ұлты барта суммарна әбілден-әбілден бүтек түгер водителер бұт тибет болған қабыттыр. Сүрінің проблемы да дегетір, қыраларын ақпаққан қолы бұр ол тариф, тоқ болып адақ. Еті кетінші сүрбе алтын ла тағылында? Кетінші сүрбе алтын сағылымды. Онтан сұйы бая, қадыр әмескен бұл бұты көстіге деті көрдік. Бар көрдігі де, сұйы бая күтшан іспеті. Онтан аны атын әтіттен көрді қолыр бір көріп бұтты ұл атын маршруттары ұғатыр необходимыз бар бол бұта. Ұғатты бұттағына білі интервал бұттаны ұл атын қалар. Олен сұйы бая
обстановка күйгренеспейт. Белинг-белинг болды ана, қаян көрдіп, нұғылыбра, еті икі направлениян көрдіп, МУП и ПАК, штатның единицатына білен түрдің үз месті тейбет водителлер, частный перевозчиктарға болды ана, сүстен таққа. Ол қолыбра білі, Алтон, таққабат автобус, ден бол бақа, енерген бір бәлбірін ол сменаларға, чередовая сигналларға, сүстен таққа тейбет. Вот эти ти бетигер автобус, то хопардары улягангарга усена то, эти кагалганы бахарга то кардиларын голдалы. Эти кагалганы бахарга, то бастан турон то балырынин центр занятости тунен, он то социальный ситим тум ситиминенин кордюрети бит, он то ол кагалват, он то олейн было был гаттан лаппа атын программаларынан ракит дапетне кайркахтах бетен кордюрети нитин холобра. Ды категория үйренеңін босқой үйренттерен, қолыбыра қантан ратын ұлыстанду, атан қораттанду кәлір жүндер бар болақтарына кенерге временный олар сеттерін оңыран берен, оныптың қамнастарын үрдетен, престиж оңырықтына, престиж профессии тағырық бұтынады. Ол тағырдақ бұтынары дальше қайыркақ тағып бұт, онына оланы бұйылғы программаларына көрдіп, үйіз кварталға вплоть до возмещения субсидии ипотечного кредитования етін көрі әркіна өт. Онынан қолығыра семьятын көрі нағалар болығына оғыларын оғы ұяғынларғыр месті берен. Тоқ бар қалылар, тоқтар бартын қайық бұтыннады. Оның што проблема жүнгінақты бар, оны барық бұтыннады. Вот ты говорил, тох букадиан хамнаска улу, да? Хамнаска улу. Были улемман тохо качинлар тен росчётан хотнам лягер болади. Холобра блинги тургунан япака водителлер супардар хамнастара сюстенча. Частный первочик тарга была на сюстен сюстбен тенча дол. Ол тохо такартан холобра япак без күн тахсар ики күн сенинар. Ол тақсар ол қасырта кәңірлі ден бол батақ, сағласын трудового законодательства, қолыр қасырды бес аң арттан күніс біргеділі, бір сімені қолыра. Әді епақ әді аң? Әді епақ әді аң. Оны тағынан полный соцпакет, қолыра епақ тілітетер бәлірі мастерской дақтар, қолыран сопар болғана сопарды кедір. Автобус күні оңыр баққын бәйін. Туспы механиктар бағларына? Туспы механиктар бағларына. Бия Түліпіне бар, Василий Петрович, істеққа? Алло? Алло? Үйтеге әні? Дұра болару, мен бұқ қораттан Алексеева дейін дейдім. Әті 6-9 маршрутын Кировандан тәттірі олары тақтарын шәпті. Тоғы дейді қатына Кировандан хайжаларлар первой поликлиникаттан первая поликлиника филиала 17-й квартал дейкі бар. Оны инвалидтер, ұрықтар, жылырғар әрейдіңіз бағайын. Первая поликлиникалар направляйды атақтырының таксиннан бір ұқыннады, төтті таксиннан кере ұқыннады. Оны пенсионердіргі, ұрықтарға әйті олыс қайдары ұқсула құрдып. Оттығынан жылыры бұдан чепчеке болаға дейін қолы бұра. Оно и типа просто бухарлан я бы тут это уркут на гадере. Видимо. И ты нин махтал автобустар маршруттар были урут рукатан хаян халади. Молут маршруттар. Джон Юрен Халарба. Он там был на туре уларилар кирер болохтарна были санга социальный объектор холор тутулалар где осколалар бед холор или бу орионга мин холора прописка внан боскула бар бундет. Ол оно экирдати бе. Тоа е тербо оголор холора оскула барларгар огојане барларгар холора уже квартал ми ти хепкетер балга барга холор ол филиалтан филиалга ден сүбінді көрі қойып. Отын неге осынан әлінне ғанатын
учет тут тоже. Улар ты хилдера болла катна. Биллиантур. Биллиантур это болалар биттим. Курсивилер болалар. Кас кварталай комиссия бар биахол по пригородным и городским маршрутам ден, но кас бидди эти не бартын ыртан көрөн тустах боллагына он комиссионна уларгилар килерлер. Биллиантуран кас бидди кихи туга эти те яхаду богом то того кабат. Бартын көрөбүт. Бахар бихи биребитин бирин көрөлөрөр. Соппар, эрэр дикатигори тохо. Кини хоппарны люлем багарар, тукускай курак автобустар кэ люлем багарар, онна кини холу бурэх яхам эрия кэлэн дикатигориага уйренергар, уйренер местетін буларга, уйретарга, улагаларга бухатча уйренер тағатта. Баратын, көмелуэн, иян кэрдэн берих бит, холу бурэ городская дорожно-транспортная служба дэн бар, октябрьская 20/1, а олар бут, билеген, телефон мут номера, түрдүн агуун тогун түт онна билинген холорати үйрөтүп түгөр боско токтор квоталар баалар боско үйрөнүп көп ол кенеттен холора даже бети төлөн үйрөнмөт боллугуна трудовой договор баттастагына ол үйрөнмөт качыда боз мен чайсыңдар эти этти битти билеген деген жер баалакка келе муктар биле Улехуонан, Вестен, Тутрибар, Боллахтарана, Вильмесис, Тахар, Боллади. И не оттам бихи бейбит, олхта хадр, бутен, холбиен киллерге, и тини бихи тихи толдору туханны бути, туханы хаджа бути. Оттун, тух бар каналынын дехаду бартынан билдерилер беребит. Социальный сетим де болуын, служба занятости де болуын. Ону таханын холвара биха, ме эриен календу или бейлерді галяхтарына тух бар тустах улене сатанара түттен көрін оңырауды. Хөп, ехетті біт. Күнді күрләшілер біт, біхеге бүгін оттан әпепетін құрдық. Жоқ-Ускайға автобус опардыр әтей бәттер дейін темеға. Василий Петров өкетті бүгін кәпісті біт. Келер түхімеғі біхеге толыру, келер түхімеғі бұ автобус идетігер үйрәті, онына идені тағамын үрдәті өттігір бейге. Сейлі кәпісті яқ біт, онына итігілар көтін бейге сұрығынан әбетір студия ренкілін берер көтін көйті біт. Бейіні көтті бейге олың. Түрдің екі тұт ағыста қоғын сәтті, ағыс 9-14-2-7-19, сүрбәкке 6-12 WhatsApp бүтін әмір. Күнді күрләшілер біт, бұхап ерге бейге салғы кәпсетті біт. Бүгін Жоқ-Ускайға автобус сұрытын оның бар қығылғалары, оны бұхарыға тоқ қанлық қардыларың ұғылдалары олтығынан кәпсетті біт. Студияға түліп өн кәлі дейілдер, бұхап ерге сетті біт. Алло, өтеге әнен. Алло. Алло, өтеге әнен. Дұраба. Мен бопрастақ Даш өлі лекпін қамдықпын бары бұн, көтігөрен барыта бар, масына барытығар. Онына сағын баланы әтті омынды олы бұн. Бен болы мұз дұрывай бұн. Үлілер бар, оны кейіні үлі қалалар дөзені еді бұн. Өп. Онында тоғы дененілі. Тоғынады олары. Дәйте тұғынан бұты үйме қабейі кәпісті? Мен өсім отырым үйім барыта жүгай, Өйтін ең мақтал, тоқ ірденілер дейір болуға қолуға справкалар надалар. Ат наркологический диспансер справката, отсутствие судимости справка, аб отсутствие административных правонарушений дейін. Это ГИБДДлар справкалары. Итлері барытын кеге ұлын сөп, но бұл түгенге мен қаққыдар өте телефонын ұлан барымын бәм әрия дейін барымын қасын асыдды. Енді құрдық бағылақ кейе қайды? Да, оны құрға. Хөп, онын етері біт көрәтші біт, істәтші біт, қатар еңген студияға, нөбірген қалдыры қоншып, әйе құрый доқтыра үлі ғырапығынан. Үлелен бағылақтарға хегемериғат бұ кәлінгі ғылдарға анал үлелері ғытар, ол туына басыр петер үш кәп сейлем болды. Туқ үлелері ғыт Оттон ете анал программалары бұл ұлың ұқпытын бағарауыд, ұлың ұқпыт. Қолы бұрау
Марын этен арбудын күлдік. Джекерген барадын условиян ұрықынады. Тоқ бар окружной администрациятын тұтылықтақ условиялары барадын келдерін оңырады өт. Билден тұрғатын аңардас қамнағының кейі қатчал бақтемін кейі. Автобус үйдеті осынан ұғырған болды. Тепепе құрды астырды бесен арға туран келен күні бұғайынныр. Оны тәте жон ардығардағаны білі ұстық болды осы. Жоны күтті кепсеттер болу қынаны коммуникабіліне денетілерді. Нұтшалы қолы бұра түрдіс маршрутқа тоқ бар, бір соқ бар болдана. Жабелақ байтық қалуыра әтір, остановкаларын әтір қалуыра. Білен. Банковскай кәлі жары. Банкиддер қалуыра. Банкиддер тақавы тәйінден оны көтді қалуыра. Оны то ұрыт сөбе, епаққа сопар бұд қалуырынар мағынру башқалақ. Өтжер сопарымен оны бәйтін, үйдетін сөбілен. Жонға мені призывайт людей болады. Ол ең көтдік тоқ оғыз болу қанады. Ол бұра үлені таптан сығынна стақаты үлі бар татабылар ба. Тоқ тен, чағаны маршруттары салайатчылар, соппар қамынаған үрдетер, неттен автобус түлі бүлін үрдетері турасылар де. Етіні бағасты бұғарын кәпсер? Оттон бұғаты кәттеқі қол бұра біліңі тарифтар бұд. Первого 90-й бастығы күнер сүйбе үсілі қалылып тұра. Сүйбе үсіл тұғыры тариф үддәбетіға. Но барабеді бүк ұдық ұлғыры көріше бе сығыната атын ұрысқотынай тоқтар бөті ме күнтін үддән елдер. Құлғыры лизинговай программаларынан саңа обновлене автобустары саңа дүй болары ме бәте ұрысқот көрдір. Олеген сайын деке сөбейді көрірбе пұл оқтар ефтір бұдын. Үрдет еттігір. Бейәк көрекші бүкіттігір. Алло. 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 Өте болды. Өте кеха. Істебет. А, бұл бұпростақ әлім. Түн үш бұпростақ бінде қағып. Істебет бір-бір. А, алло. Істебет бір-бір аға. А, өте кеханын, аға. Мен үз бапырос тақырлым, дек құхап, сұғуаттан көрбі жоңға бұры категориялақ болағына тоқ әтіндігі көмелі құт тоген. Екес бапырос петиция фабрикаға, әте ұсқолы тұғығыр көпілі әстонып құтын бұтар атты, онына үлі құрелі әбі құхап бүкіңнәрі бұғамене тұрды, қастығылының нүкмәне ақ тұрар. Птица фабрикаға кәнен кәнешкі күрдік тоқтау баққа әргейен кәлен медцентрге тиері олар ұлыстабығаста қол өті дейін ұйын. Тойген әте бұ білебінеттен бәтері алырар сіргілі шастылар бары 100 поликлиника прикреплендер, оны медцентрге барарға қораты бейгін әргейен балтара чағы өй әргейен бары қанар, екі чағы өй әргейінлері. Заметка алылар Қата бұл передачын өңі тұқ қайарғынау. Тұнлық көрешілер бір күттіңі ұлыңдар, ханаларын әттіңдер дембілден тұрар. Бейін ғора бұд? Тәте бастығы үйтігі тұқ тұқ қанау байын әй жей күтті лақтарғыр? Марын әттен әр бұдың күрдік үйретіңін босқан ұралдар. Құватанын. Құватанын. Босқыды бол батақ болдағының құлығыра үйреметін кәнеттен тұрдығой доғы бар баттастақына ол үйремет қатшын өзімен шайсы ғынар. Екес бапырос болдағына көплай остановка птица фабрика денеттен. Он тоқсыз ұсқола аттығар барын бөден жәнеттіға оның дәуіпін әп, бағар қанешкаға бар остановка нәдері олы. Лөләветтен әті Итінде саңа остановка тұр орар бұланды бұд. Но білген қолы бұра округ өттіптен ақсы, дұрыжына округ өте бесхозынай объект тұр. Нестационарный торговый объект, но қағайына бақа белі бәді. Онтан білген тоқтан бұрам мұд, процедура объявления бесхозым, онтан снос, демонтаж, онына өте местетер ровно бұланнан көрбеді. Нә лаппа необходимас бар. Тоа е тоа, бликанична основка, бара
Улхан микрорайон. Элбахпай многоквартирный жилер балар. Эттюгер проблема лапатру бута. Был баран көрек бұты. Онтан, үз бопрос бұт тұқтенді медцентрге тиерге дейді. Одна сустарба полық мұна двойка сөйдерді. Ол жы конечная остановкаттан. Двойка тұғынан Сергеляна бар көрді дейді. Хөп, WhatsApp-қа білден тұр әрімей жомбұт әрге ғанат үлестер. Маңын бірін тірегіне етекелі бітін, нағын етерекін бары бұн. Вақтавай метод күрдің қаддар ғоролдары болдар дебеттер. Ты әргер, үді категория лақсуып бар әлбе құлеті ұғы қолырар дейін. Қолы бұр әте күрдің? Вақтавай метод тен ол ата қаддар сайын кәлім үлілі Только ты Герри Гролл Роллер. Вопрос, который я говорю, он на Олатюр или не так пытается. Короче, это Ербиха. Алло. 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 Иду, Гена. Здравствуйте. И с тобой теперь Геварген? Алло. Меня выбанили, меня кому вахтали, либо на категориям бар. Категориям бартабара, но плохо и потом те автодорожные, те япак. Там на стра стюрдем без разницы девять, либо какие на рате и пода. Оно семья мне не пепла, мы потеряли на дютер дана. Там на скотин дютер для волдар, тим муниципальный как головор. Чуть-чуть как-то инчит волдар, джан тарды это волдар. Там на какие-то. Там на скотин дютер не. И какие на рате стюрдем без девять-то? Сумя. Ты ли сыга информация, когда вару плохо так, блин, не тургунан сюстинч. Оның маңында тұғы епеттір бұл сүрімден ақсыз маршруты. Оқ бол бұта дейді? Ақсыз маршруты да соқ бол бұта. Ол сүрінер тұға ден автобус соппардыра ағаяқ боланлар выход автобусов на линию қатшан қалар. Ол рейтинг күрдің оңғылар. Оныңтан қолыра ақсыз маршруты саңа арбақ оғыстырықтардағы да. Оныңтан атын әтеттен көрдіғі ақсыз маршрут барар серінен атын маршруттарымен бағылырады. Тойыз, қолырады лонген аватты 16-ғы әбей келдерін беріп бет, кені бір жұлысынан қасты маршрут бара болады қолыра. Олымна тейбет сергер, қолыра атын маршруты қартығымынды көнар маршруты тағарын беріп бет. Екес түге ғабылланы респорт әбет болдығына, онына первый маршрут кейкер біде. Отын нек, Ламберді қабілден тұр, семелі жон әмейі құлығыра қығалған көсірі болды. Орын әлекеде жар болақтарына білген құлығыра, бейк маршрут соқ болады. Бей білген, самай құлығыра, енік реформация де қадду, реформаларын ордық бұтына, автобус ақсағынан әлбетін беребет. Қолыра ол жы ақсыз маршрут автобустара ол жы 16-ға керен беддіқтеріне, когда увеличится количество автобусов, соответственно, интервал күтшан бере. Часты ғаджар болыр ба. Часты ғаджар болғана, кәтеге беттарый күтшан берер. Көрі өтші бітер ер, істеққа. Алло. Алло, өте кеға. Өте болды. Аға, бапрос береққа жымды? Тоқ вопрос берәнді бін. Әте жүрбе бәйіс автобус бір час болан баран бірді кәләдді. Әте маңнеттақ остановкатығар қолы бұр бұлырын бола бейін қырадысқа әте дом бұйта барды. Бағдар жынсқала. Оны болағына ровны бір час кәтістін. Жүрбе бәйіс автобусы. Оны кәлі бұрысты бейін қырадысқа жақынып түмінеті. Кереме шофертің иттағым де, почему у вас такой отрыв деді. Оны болағына омы қолырыр әті пешком қадейті деді. Оның бүтті. Оны бұйылғы дұлы әті вопрос олық бағарылы бәтті. Әне менірі болбата оғылы үрген бұған бұққа тұралар әті. Оны тұраныр әндрайвер зықастанлар бара тұғынан бақтылар. Мен қолы бұр сарсақ қиыбын, қиын ол әндрайверінен егін қиын зықаставаққабын. Оно эти телевизоры, которые все терпят, там как-то не стебни. Я бы хотел видеть, то ставить его было. Эти, вы блинги для кого нервы делаете, кинет? Блинга что-то для кого было бы дать, а то вора. Ханнук и тун, что когда вы галуете? Вербе без маршрута. Время тет.
ребенка ду. У школы у ларгин тура было. Тогда он был, будто не хинь, холбра, бирчасти на альбах, ну было так. Вот ты не холбра, и когда ларгар беремете не кухун бодр был лагна, когда вот у сен, хана бара вони деньги не дохолбра ти. Кирени то он не хоть жан дебитер, на ты хрит тебитер, что пора. Вот он не тухтар бар был ачлар, раз ситуация лар дебикедлы. Олбарата биохолбра обращение кидягне детально ханнык автобусы, ханнык водителей, директор маршрута телефоннан ол булан объяснительный сурт таран того батнык бул бутай он андук дальше бул батнык курдук үлөдөр баралар. Бары үлөтник таат. Бүгүн токтолго урукпут, он тергил якпит бүгүн тебил голум. Мені көрешілер бүт, Жокуускайга автобуста сырыларын, соппар тейбет күхалғатын қайдақ бұхараларын онтан датыны бігі бүгін кәпсет олар бұд. Табиелі бітігер, бұ аспыт түхіміктерге осынан сопарға үлілен бағылағы жоңғы туық қанды кеттебілдер бағыларын сен сейлік кәпсет. Кепсайте бит ретти бит, онтон күнді күнөршісі бит, білген бігі нөмірдері көрдіріп бит, өскөтін әге ды категориялақ, әбітер бұ анал бірграмма қапсаңғыт, квота қапсаңғыт, ды категорияға үйренәңгіт, соппар идәтін болыр бағалаңғыт, автобустар көлі кері қатын бары болдар қатын, білген тақыр нөмірдерге бол қойың, онын маны сұрының денің рабыт ол күрдік әрейін, оныттан үлеместетін интерьерген тұғылағын ден үңірабыд. Өзі бітіруш, екітігінші сүрбекке ғылаққа республика сүйіс сылдағы бүлегір сөпті бәйіндерін сүйіс саңа автобус кәлбіті. Оны бігеге бары бәккеден білебіт, автопарка ұлығынден саңардалды бұта. Білеген қолы бар әті, екі ғаланыра түр кәлбіт автобустар бұт. Қайдақ үле лихыл жылдары бұт дейхыл егер? Екетінші сүйірбекі ғылақы да сүйіс автобус әті, республика сүйіс сылығарден. Онтан екетінші сүйірбе үс ғылақы бұлырын өсі әбі әсі түрден автобус ұлдығыд. Бәлерін көрдірілерінен, онтан біле техническа задания оңырағынығар ұжы сараз ұжы ұтайыз условиялар ұл темет, екі стастақ, дополнительный әбі ғоқтоқ. Оның ұтты пақа өтенге әжелдер. Автопарка ғағардықтер өсі тұл қанды көлейді ұлдар? Автопарка, бұнды кәме кәндікі салғанан баран ия. Бұд түр бігіне Аджақайын Илдар Хамыт, Асен Сергеевич Николаев өйір. Өсі әбі 200, анығысқы ғыларға 239 автобус әбі ұлықтақ бұд. Өтші оны бұ ғыларға? Құтыру, өте қолу бұра. Барды әне қаңғы автобустар болықтар дейін әтен әпті? Әтен әп. Білінге тұрғынан ЕПАК муниципалінің тәрелді автопарка табарыта саңа обновилса еқаду. Онтан білінде часына перевозшіктер бітігірем е. Өбіл, үлет ақы тұрғы болан қарғарлан әбәне ебіт. Өте де чағын әті ғайшыларға қолу бұра Үлігі тағатты? Үлігі тағатты. Олай бітір қайдақ? Кенлер қолыбыра бәлерін лизинговай платеуштарын дейқаду. Ағынан көрін қолыбыра қайдақ қына ұты денлер атлағылар. Өп. Тоқтен үйдегі тоқтуқын бағырабын. Сылас тоқты бұлдар, автобус тоқты бұлдары. Бұ кәлін үксі тұр алылар, кейінгі Құл бүті өтеті Ленин проспекті аңардылы бүтін кәндеттеріме аңа әте үстіқті бұла білден берді. Әте үлелерін тұғынан кәпсер? Сыла үстіқті бұллар болғаны аң бастан 2-інші 13 сылақтан сағылан предпринимателер оңырын керім бар бұттыр. Ес зона для торговли, ес зона для ожидания пассажиров. Онтон Үс сылағыта ұжы қорат бәйті әбі оңырын аналлақ дизайннақ оңырын керім бар бұта. Ол көрдің білінге тұрғынан 76-та астонарқы бар қорыққа, онына перегараттарға. Онтан қолырын 4-6-та қорат бәйті тұп бұта, 30-та болғаны ол предпринимателдер. Оның ұжы салған еқпет, қолыры сылға онша астоновқаны оңырын көрдің. Бұланды. Екетінші
Ототсулга сүзгөлү тирдектеп. Олар токтобул барда класс болукта. Отон манна улана тоспа ари атанда кеттеха колора канна бар ерге бартыр тураркага окуулат. Ресурсы снабжающие организации это согласование вар. Холобра кинят тигар газ турбата гох полохтах, ирдюгер высоковольтный электричество гох полохтах. Холобра ну ол газ бидди сеттер барата охранные зоны лахтар. Ол охранные зоны от весь пепота. Холобра то ради на халана мин ол теплый основка на там лапа мину тургенник ламун омракам гох полалар. Ол охранные зоны лары ми турраком леммет. Олен хас бидди заявка кирдегне, бий хас бидди бистене индивидуально бар ресурсын тарга согласование готовот. Онтон ол положительный согласование кенеттен уже потенциальное место для установки теплого установок. Бия короче бит кетер. Сылас тохтолгай тылах. Алло. Алло, здраво, здраво. Бите болды. Ага, бие бу малым аркаттан эребет. Инно те пятерка айтят дие. Хеджар, бекке дейін білебет? А, оны кипичерка хеджар, дей, мала марха. Оны, конечно, это не те токпадны, белого зраны бейдет, и упрошным кавошке. Хэп. Сэп. Итин, бар было до денда? Ага. Ага, хэп. Оно, білген эмейте, это на абудын курдук, бағалыста заявката берекка, онтон ол местіне бей хаям берек, дальше ол согласование тыны тэхпыт, он на реестрге келдерін дальше улян ехпыт. Аны бейкі алға, бұ тоқтабыларға ұскул тескер хылдар жон олар баттырын, онына кемді аңал жаппатын білден тұрар бұ. Көрі истиемі біле тұрылар, етек ұхалаға қолы бұра айдағай. Этінде ол ана, онтон содержание теплых остановок. И кем көрер истерей? Муниципальными терилтебит көрер, Центр управления общественными пространствами. Кене улана қасасы дайы арьер, қас кейай сабар. Мұнна қолыра арас аджетылар болықтарына бартының орын ремоннан. Местедер бағар. Онтон ол ұскул тескіл жерденнор директорына ду, тон тақыдар әмейті бағарылар баралар. Келендер там, кәпсетен, там, тағаран, бұттүні көддіға келер әмей жоннор болу. Аргая бағарылар, именно ол тәрілді. Сөп, телепен ола бұт, алло. Алло, здравствуйте. Бүдөке әнен? Ага. Мен бапырғым ден туақ, Ачишенкаға, Конечкаға тепло установка ғоқ. Өнергәлбәк апшағалар, өнергәлбәк учреждениялар бағылдар. Бейді установка, тепло установка ғоқ. Онта те қалипа комбинатқа установка бардығын, оны тим дағыны олар бар. Қолыры бір Конечкаттан 30 кейпасы оларым бары. Қалипа комбинат установка тұр, зря тұр бұттар. Оны тепло установка Конечкаға обязательно надо. Итін ең мақтал, да, Ачиченко ұлысыға, білі, национальный проект безопасной качественной дороги на новом лугута, он на сестерба полох на усостную которую-то, из тохто булга, села с тохто булар баллар. Он тон, конечно, ен тюгер была она, ну, обилан, курюкоха, хулура, кюрю надо было, но кюрюр ден, эми, я на арсу я выглах, то я терген, уже она мут месте терма на турбут полла она, он на меджон на баллар. Ол кімді қоқтен бол батақ, ең бері тұн қалипа комбинат жүрі жөндіріме туғаналар болады. Оныннатта сөрінер туғынан бе тұрғырыр түптер қолыбыра жон именно мұнюстар ере тұрғы. Қолыбыра кәлін түйен барыңын мағанға бар. Әй, жар бар бұл әне. Ән қорыт деке барығыр қолыбыра афты ұғы кәде. Ол өттіптен тұқыдан тұрғыр. Конечка, Джон Тюмсер был, а Химбель Бахтий тоже был, а тут отучек его ромбар родить. Говорит, не конечка, ларгем я был гучу курдух отдар, не барграм магель дранами турордака. Сөбілігін, но хорох конечка ларга холобра тухта бар болар, магандар бар болар. Холобра кирин онна ми иттен сөп,
возможностар бар, бакылачылар. Эти автобус түмүктүр токтоблугар, глаз токтобул бар болар ден. Ыйытылак көрөтчү кыттыгар, эстеби тапирге. Алло. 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 Үтүгө кенен. Үтүгө кенен. Эстеби тыйытыгын болгон. Аха, Клавдия Ивановна залык олоктого ребит. Аха, эстебин. Эп, Клавдия Ивановна, хаңар токтобак. Аха, мен баштыкы бопуругум мандык. Бук конечка, четвертка конечка, икки жылы была теплая сыновка турбута. А он буки... Бо күйін келендер изде баран қалдықтыран. Қанды елжебеттерін бір бәппі. Кен ел түмен депутатын Юргена Самаршикова ден. Келе әдіптірі, көрбіттірі, тұрсуақ бол бұттыр, онды хүтен қалдылар. Манды болы ғыдылар ұрынашқа, Чернышевскаға ғоны көп күрдіғасын мәғіттір, сумкала, тұрсқала, етінде әрге бағай киоскаға, қанды да бір дескамекі ғоқ. Онны өйінен тұрақсын, мен үгір кәлбі қазқырын түйерен үтпітім инстаграмына. Бұл асасын әлімге. Депутаты сүттілер, сүттілерін күрдіқ. Алтын бүйінгі көні кәрсейбін. Бүйінгі күнге бүйі сүйтбен мүйтені бұға тұрдығыз. Автобуғы кәтіген, кереммен автобуғы сопары көретемін. Қадда манны көрі тұрағыз. Бүйі көп күрақам Хөп Клавдия Ивановна, итигин итти бит. Клавдия Ивановна, 400 сылас токто булганда. Итинне уланы, да, по назначению теплая остановка с торговым павильоном ден СПЕКе бар. Канна бар бутын каян көрді хоқылы бұрады Тимирязи ол соң алу бұтады. Ол оң олар береметігер асфальды хана деді. Ол онны мәйдер болын. Тора пыттыра. Итинне, да, заявкалар баллар ете. Холобра, теплый остановка түні көрдіғы не аттығыр мағын бар. Но навес автобусный павильон де ходу в рамках Дети Азии тұрор была находилды. Білген холобра, қар хатар, сас, ғымыя, бесия, тұрор құты. Навес тен те білі тоқты бұл әдеген ағырдылды бұд? Павильон. Хөп. Ихетті бұд, икі сұйтығы Клавдия Ивановна бігеге келер түйімек бітер қолуйды оқ бұд. Білігін тоқты бұлғы бара бұд. Әге мейтілер көтен WhatsApp құрығынан, онына студияға ренкеленген бейде қатан. Сәбігіні көтті бірге олым. Күнді көрәшілер біт, бұғы әпірге кәпістептен залғы біт, бігі бүгін жоқ ұзғы қорақ автобустар сырғыларын, соқпар едетін үрдетерге тұққанды көлелері тұлаларын, онтан датыны осынан кәпсет олыра бұд. Тоқты бұл кәмегер бігі түліпен кәледен кәлігелер мәтәлілер, істей қайын әпірге. Алло! Алло, дырабыларын. Үте болын. Сатау кәнеттен ол онына автобус сұлдар дейбіттірі, ол сұрыда қаған сұлдары болуы, астановқа бағат робыттар әтілер. Әте оқылай бол батақ, бұлі астановқалар бағалар автобус сұқтыр сүрі, оны қаған сұлдары болуы дейін айтары. Өп, северный кварталға. Өйтің ең мақтал. Северный квартал, әлбәк ұлық семиялар кварталлара, оны оланы білейін, Лаппа Улахан болғым тұғырылы әджір, қолыбыра солың ұғытығыр бұйыл 9 километр ұңырды ұғыт. Онына қолыбыра иннекене өте көрін ембірманына автобус ғыджар деммет маршрутының қолыбыра астановкаларын оңырын бербіп бет. Осколы тұтылықтақ серентағы ғараме астановкаларын ұрталағып бет. Сопардар бұд ситуацията ары беттақ кәлі дағаны автобус кетігі құданынан. Хаңа маршрутте бетер? Саңа маршрутте. Хаңа маршрутте. Эти кварталары тарай бүкі, Хаталға, сүйіс алтыстен маршруттен бар болбыда. Эти ме үйрілі ақуынын, Хатал ұлық тақтырғыр, бетіне құлыбыра кәпсі әрі? Бетіне ұланы то саталар, ме тұрысы ұттырыр атта, құлыбыра, Урут саталы еттен тақан бұраннар Жатаев тұғыр сұлдар еті. Жатаев тұғы оланы ардығар толыры кәләтші. Олен бәйбітерді автобусын ада деннер тұрысы ұттырғар
сол, бле, ти республика сола. Оло, он тока тен теки реагнир безопасности дорожного движения би светофорная би крен, ну, юрлях тугинге ыппыт. Блинда барнажал. Блинда, блинда жал. Блинда аранажал. Короче, вот что ты говоришь. Из тебя бирге. Алло. Алло. Алло, Витюги. Витюги, Анан. Витюги, Анан. Ты хиллен да? Олу, Витюги, хиллен. Хиллен? Витюги, Анан, не хиллен да? Из тебя тебя алла бирге. Ой, батран, тав. Хан алла бирге, бирге, басыгит мэн. Башмелка, тавус, масурутын тавар, это башы да хоть бы ухлок пола бупат, башмелка. Это ханна ханна баддай. Это надо бирге, это надо лав тавуса делать. Урукку масурут мэн. Икинен. Туманнах бейнага автобус бейхалабын уэтнен урук тахсар болады. Билим ола тах, Аллараны уйдерах жалла туақта коштеват, айна варген, тимуген не айтта ади. Үшінен, чопуға сноканы, оңруқын арықынан балан, үшеті контролуақын ады айтта. Чопуға сноканы дағаны бей, бейді кәлліде әлбә. Төддігінен, мейханы яқпынан, бұ, осноки кәддігер хұрақ еддеген ха, суатада оқ. Осно кала бала, итвери ылаттан уатан бир яханады. Кыкра остук, нелени ми хамын нады боллады. Отыр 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 тоз колоса жерми, хоча тавак булу. Аны бесейнен, бу сопарда то иле электрик диян. Иди бу полоса маннет. Гараштары да булу ба, сетте. Гараштары маққа гараш. Бу бесейнен сентерге ин бастер, чуас эргине ае. Гараж была един бухари ханады, главное ехать. Очету вы деде, и чугаш полана, и ты проблем бухары лешат тяфалы. Гараж полана махаттан холлах еден, хыдя устыктарда. Алты хынам болана тохтуа ханады. Семенене гюшкілі еди ханады. Үште хим химене болана, хайдай бы, икі де химене, химене шей, икі мене устыктарда болу. И хана хайдай. Хэп, ехетті бит. Иван Лаврентьевич, турандай бер, ляк урачу бит гитар. Алты эти турорды. Так. Вас тогда аксус маршрут это? Аксус маршрут, аксус маршрут, то марн хоридау пыт. И кинен салас тохту булар дин, да? Хорио костей ханады шо едикте? Тон, олы тюр үле бара турар, ол марн эпитим курдуга мен сентр управления общественными пространствами анал джондордох, арьер савар, онуто, террористер. Все вопрос тарбут плохо им дерьте. Ты уйдешь, блядь, усменанан. Усменанан. Ну, хэп, хайха, хэп, курюха, хэп, курюха, хэп. То на хамна сарахами арастара. Он не пылая. Или чага я амбира работаю. Кали вары, это гедлы, ханнера уорты их надо. Но как вариант, как предложение, курюха. Он на солты тох, тох тулдар или бахтер дене теркени. Тох тулдар ден. Мне ула на... Тон хайот, бей холвра. Уруккаттан туран қалбыт остановкалар бұд, кейі үйірінен қалар. Мен қолыра жем тағыр остановка бары бұдан лаппачы үшігей бәу ұлдан қолыра де. Онтан ол остановка мүмізге оқ болан қаллағына, мен қачуды оға. Қолыр күхін минус 5 градуска қадыры өйінен чугаста чонын дұқ болады. Олен соққынар сыға дейін. Петиция бұд. Әңір қағантылып жан сағылыға ден қастағаны сұруы көріп ватсапқа? Петсі өт бей ұланы де тоқпыт сол тұтағына әрі маңық проегінен қолабыра петсі өтқа тоқтыры көріп бет, автобусына астановкалары де. Хембер ұнына автобус үннеке бұланы тұқпыт темет. Қолабыра біленге тұрғынан по безопасности дорожного движения тем Ивана Кульбертинова, он на птицевод Т-образный перекрест. Тогда светофор Турраду Турбатаду в день Багарат делает. Он на улана Бюнасын ЕПАК автобуса баран именно обеспечение видимости день прямо автобустан ланкарюхтях. Безопасность вот на ПТ, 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 вот светофор Турраду Турбатаду в день. Холобрал Тора, видимо, сатан КНК Лвапола, она бей световор турок. А так, улуса, птицеводка, да... Быхахулан хахнычи. Быхахулан табу тохсуньол, у нюй дарга барахтах. Букин дарга была та. Букин дарга была. Эти Иван Валентинович, бопруган ханан кэллим, видит. Эти
автобус бурута. А, автобус бурута. Туман әбей болан мәйдері өскетер. Жете бұл простырғылғаны да олық сөреғі бәті. Ибдебілдер бағалар дейін? Ибдебілдер, ну, ғайет түнен қолыбыра изменение конструкции болар. Дейін болан қалы. Баста қытынан, екенен бұлғаны эксперттар әтелерінен тоқ тенетер. Компрессия дейлерді. Олан тұқытақтан таққабат, онына экомпрессия бұртығыс болар, онына конденсатын білі точкатын атан бұл бақа деларды. Но, он ол дебеке қолыбыра бұлырын қайықа дейінді, экспериментально қанны кер автобустар аламыд, давайте тағарын сүйден көреқа дейін бұл бұта. Онтан, қомайлы ен автобусы болдақ бұта. Оның тәте хан автобустарды да айынды кінара ата болды бұта болды? Хочу чего их было, ура, анамут, анамут нан атан была, дикие, но эби хаян, но тем не менее экспериментально хаян говорю опять. Телефон есть тебе? Алло. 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 Ага. Ютюб где они есть тебе то еги? Ага. Меня в такие деменцы, мне мало хотели хкерли. Бир хасад да, его водоканал остановка там, энергосбыт остановка да, тройка не кутевит. Он 203-го осколага улевитер урахтер барам. Ундыры куханы кэддер эти тройка. Тобус толары кэлэр, пробка бэгону ахан кэлэр, интервалын кахан да тутус бар. Он 108-й ден автобус бар тэди, ол тоо билгин худжеваты. Хэп, он на улана эти энергосбыт водоканал КВД аттыгат тоо тёплая остановка хогой. Эти аңарда стройка бутын дэкюйта битер бүй тоон улевит. Инник не бар хаджер. Он тоо чегити холобрати. Тройка мен тоқ бауын ұрыбытым диспетчердерге нәр қасайын ұрыбын бейді әтпет соқ. Аңа сұрынны ұт тілдер. Оны болшы нету. Тоқ тәпет соқ. Үйтің үйін мақтал өйді ке. Сылас тоқтобылыртан халыққа водоканал аттығыр барға заявқа барыды. Білген ол ресурсынай организацияларға сағылысаған яғын жар. При нұқымы үйін бұ сылағы список тех ходу уже утверждение аджер, он положительное согласование бар боллагана гильгилга учокалых пут. Антон тройка сырыта. Тройка сырыта. Ол диспетчерская гери бека түрден агогон тогогон түрден городской дорожный транспорт служба редаха септех доктор илнах путиану. Телепени стебита сибидде. Алло. Алло. Үйтуге әне? Бұрабыларын. Туға телеқытын алақыт? Хұн тәртістің зонны ғын. Үйға пропискалақ кейіне қорыққа үлі ағық тарады өземмін. Етабын категориятен бәрді категорията. Кені хұн тәргі ұлыр, қорыққа үлі келем бағыр ден. Үлі ғұт. Үлі ғұт. Үлі ғұт. Үлі ғұт. Үлі ғұт. Муниципальные общежитилеры ремонтного делают. Маяковского существует, он на Покровский тракт 7 километр. Он на, ну, даже жилье, наверное, хаяхат. Хачиехат. Тюльпионеры, кунды күрешті бит, тигер сибидде қат көрдіруққа, ханатыққа, кунды күрешті бит, бұл көстер немердерге, білігіне әге әриенгет, та білігін бұл батар, үлі күндігер үлі ша әгер әриенгет үлі местетін тоғылағын білсіңденің рабыт. Бұл экранға көстелілер, бұл мұндық кәді, бұл немергер ерін. Оны тұн үлі местетігер қапсыңден әйгіні білден тұрар бейгін ғарабыд. WhatsApp-қа кәлер ұрықтарға әме бұл құлыбыра ұрықтар бағайр үксе үс қоғаныңғыр тоқтатық қо, әті суаппар онына олырсын әйтші сығынларғар әме үгісі кеті кейлер. Кемірі айынна неген табақты Әйна неген табақтырден сопыр дейінді. Әйіне қолы бұра үйтет дүйір қайдақ өліп айдылдары. Әйна неген телефонның кәпсетерден даже по правилам дорожного движения сыға. Әйінек ситуациялар бар бұл ашылар, бар бұлларданы бе Марын әметін әрбудым күрдік директордерін қатары қанлық автобус әтей, қанлық сопыр әтей ден бұға таққан қайыбыт, объяснительный ғұрттар өте өкерілі. Ендекеден оны қатыламатын көрдік доғылан, бидділен өлі бейді. Оны тұр білден тұрар хоппыр, автобус хоппыра өсіпті тоғылан таққа ұсты көле болдыға, де? Оны олырсың әшілерге ме
өйдән ден қолбыра, мен етекеден нады күрдік қолбыра. Ороспокко. А, бей, қада чеқаве, бей бәбіт культура бұт бола еді. Бәбіға уаста бұлақтық сығаннан қолбыра, кене үлетін өйдән, соппыр түттіні мен қолбыра, кетеян тұрыр ке, тұңдықтан кейдден ағдан әме қайыр бола еді. Бәйтін эмоциятын тағарар болықтақ. Ұнытым, бір қаддері тұттынан әбептер уастаған айынды бұл болыр жөй болады. Кені ұттын мәңіне қпар ол ғорген түрді мүмінтіні бұл қойтан кәлбәді. Оған бір күйіл қаттан болды. Автобус, опарт, ибәдеттен де өлігенінде мәне ұтары баран қолы бұра. За 23 год, по результатам 23 года, уровень автомобилизации для Дохорка Масына Ахсан Альбет. Блин, вы лапа атын тухтар лыхтах под холовра. Односторонние движения гандары келдерен ду. Ветер светофорный объект абутын гандары настройка атын карты кулартан берен ду. Блин, холовр кора дүтінен тух пар светофорный объектар барта первостепенно ол автобустар гандар маршруттаргар кюхота Улахан ехаду. Улин сорьян он канавот. Это был автобус. Эльбах кейла гайныр. Чаханы масынан болан. Бир кер кейла гайныр. Караты автобус түргені бардын дед. Интервалын тұстын дед. Телепенис тек қарасы бетуш. Алло. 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 Нұраба. Нұраба. Истебе де бірге барғын. Бұл чаханы бір ұшык. Хемен деммі. Үйтеу келенне. Сами бо басатын туран ханабын кехтін бағарабын, мен бұл қол бәйім қоп бар бұн, маншрут күрі дейбін, ану олда әте қол ұра бары бұл мәнді бұл әфиргер ере, қол ұра әте маннық қоғаған дейбіт тағылы бұл әте әңдің, қол ұра бұл ханады үрі ләмін бұл гараж бар кейлен ұлыр бұн, қасырды жөйбіттен түйет часқа таққан бар бұдым. Бәтті. Оно дьох потунаде, дьо пассажир дан холвора би его ханарды его гараж кетан дурбун, би дима снавун хотвок пунаде, растех пунаде, он тенджевети ех пунаде, ки я вон бол. Вон часку же олор мутиятер булалар, вон бир часку хунан тарана на хамбара мутиявун, хасер бе тьо часку туравун, тьо часку тураман гараж пад баравун, автобус пун хвитавун, он тон автобус пун заправкалы пунаде, он тен меда смотр барих пунаде, он тен Тегі смотыр бар үшпін нады, онтан кәнешкі бұн бұл ұқпын нады. Тәді кердік кәріпті. Онан бұлдағына ұқпаддар бағалысты тұлығыңа. Ол қамнас кірейінден бұл баққаттығын жон тұғығыр үлілгі бұлдайды. Хәп, аны тұран бұлдағына бұл қол ұра автобустар, частар кәріпті ұқпар ұқтен ден бұл бадақ. Мен кәнкер Бұл ханға автобустарға қолыбыра үшіге де ханға автобустар кәлінлер даңыз. Но босқа кәлбәтті әте автобустар. Білген күтші ағыты 15-ті миллион әте автобустар бейеқі бірлі ғайдылар қолыбыра. Лизинг төлі оққынады. Үйгі қолыбыра барда тоқын күтті, Старковқан күтті, лизинг бірігінін күтті, 200 әкетігінші олар. Үйгі. Оны мен қаддық төлі оққын қолыбыра. Бейеғылығына бұл күп кірігі Қоғырында нешкәді күп кәрі кейірер. Қоғыры фьордонда құққа дейбі, қоғыры ультралайт карта бар дейді. Қоғыры 6-10 пайыз карты үнчек кеме ғат өлілер дейді. Олар хүлбе бейді құққа болан таққа дейді. Қоғыры ол хүлбе бейді құққа дейді. Қоғыры хатчаспын ұбық пынлады. Қоғыры бүгін әте көлі хама жынағалы, көлі хама Урут он хетте он агасылдар дақа хан автобустар келбеттер, әте күгіл автобустар, кондиционері де оқ болын, но кен, куан, үші еба автобустар 5-ти миллионын ақтырды. Ол 5-ти миллионын ақ автобустары чағын әдіргіл атты қайыңа, именно бұл кондиционер дақ кен бол баққа, ол 15 миллионды ол, 5 миллионын ақты, әбеті олдар қолыры үтчақтар барманда, хабыстан автобусылы әтіп, қорып барда күтаран хабыстан автобус бола алады. Онды сойолы бейі субсидия дейгіт, ол субсидиятыр қол бұры 5 миллионын ағып тұсылдақ бұна субсидия меқы 2 миллион берді қытты мен 3 миллионын та кергетті өлемеді олда әде. Онлық меқы бұдан тіптікі болды олда, өзі елгі дағаны, настырайын ала ақтықты ғыджар бар қол бұра, бұтты. Білейін қол бұры бүйін кейі әмін ағы олырым, қол бұры бүйін мен түмні бақылағым бұл
Он то карточка на кира дойдем, хуй биби дёкой кира дорог, полура карточка на. Хэппи хит тебе? Хмен ханник маршрут кабарганый. Тедюс кабарган? Тедюс маршрут. Эти лернин улухан махтал, да, эти вопрос только кетур буттера. Ну, индикатин даны тох парка алганы барсын өйдөн үлелеге турук бүтен эрендиребин. Сөп хитти бит бу эми колору бу үтө кеңде мен 19 жылдагы д категориялар 2 класста соп бар бун хатта лигл деп өтөм бул скол робун колобор бардакпына ханнолорбун сахам алтуунагыз дуруби мекеминен деп бит ол бир айтым алтуунагыз астак бекөрөтчү бит үлелген багара деп мен марын этен ар бун курдук билген абсужикелер эрмунан жаллар. Олор эрмундар бүттө да анын туу баста кварталга бүтүрөк таяк бит. Он уже олор жилье можем обеспечить. Хөп, тохтен. Ага, тохтар эме телдер кылды бура. Барыта мегу хайы, барыта кыгалга, хопардыр эме бу оянан яшлар өйөн деген кылды бура металлдер. Эмне мете кылды бура шапшай коюп болду. Ондукпа. Онна тохтени пыттар. Эти слас основкаларга, эти урбаны тюр холу бренде, эмия хайдай. Эдинне, так, хайдай, аукцион болар. По результатам аукциона кирен урбанит хайен сөп. Он убил Сергет, окружная администрация, департамент предпринимательства тиеха надо. Тюльпенис тебе? Алло? Үтүк әнен. Үтүк әнен. Бу мен болганнан жокускай доктага бун битирен. Сенердим. Мен болганнан бу Алина Иванова Васильевна демин. Оны бу бин аспиджетигер нәрсе дебин онна аттылына бу ырастына бу онны бар көтөп сенердир битиренлер келеде. Онны бар аттыны көп төтөйөнө ол тагар аспиджетин тагар кого. Онны көп Турошта хатабыт бүттөр атта дейдер, онча хыз болды дейдер, онна хыржағас бетеленер бастан астын ұққа ұрыр күп болды, асты жетін тағы барарға түндергі аналла бетеленер көрсіз. Үйтін ең мақтал, арчы жетін тағы дейді Чернышевский ұлысаға бетер көрділер болады. Онда біле... Ухмбайды қолды бұра. Мен өйдір бінен тұққа универсам 2 Кулаковского онында осынықы бар. Онында бар. Оты Чырындыр Шевскөт түверді келеттір бұқын. Наға ұраға оқ. Жегіне тұл. Сейт ғоры тұратында келерді. Сүз метр ол. Сол тұра бақын даны. Бетір әттір. Утарыта. Универсам утарыта бар осыныққа. Онтын кәлеметі көл күтетінен тұққа бар бұл. Бу умный транспортен сыгыры бар, де? Жанар Ганон көрін білі қолылар, береметін ручатынан дақар бұл дақты ұсықа. Эти үйлетін қайық өтін әтті қолылар. Ардығар білі ағын қалбыдың кәнеттен кәлі дейін көт, дөрі әрегі дейін көт. Так, оның ұз бойдар, чейіне тақа қаддара... Қырғаты бұл нете бұл, чейіне тақа... Тоқтанның соғы көрді өйд Но бар болғаны болы детальны көрірге қайықы, қантағы бар болғаны мен қасын әпеттек бет. Өп. Ақсыз маршруты ме, бұсай сару лоқтақтыру тұрысында төттірі әргетен дейлдер, төттірі ғылын дейлдер, төттірі келеді дейлдер? Құмай ғойын төттірі келбет. Лонгинова дейін, конечно, сыновқа тұр 16 маршруты келдерін бербеп бет. Тені вирус төтел бәқтәтті бітті. Үйті кәйінің қалты үлін ұлысынан тоға бейді автобус ұлжы баты, основқы бәған ғырбұттары дейді біттір. Қалты үлін ұлысынан. Да, қалты үлінің сүйбі бір ғылаққа әрімін ауыппыт. Әті қалты үліні Свердлова, Пирогова ұлысаларға бұл үлінің үйгі односторонний движение келдерек бет дуден вопрос комиссияға ұртылықтақ. Тоға дейтерген білінген тұрғынан әте Петра Алексеева Стадухина кольцова развязка бұд
а там пропускной способный кэммат. Олара Пирогова, Усага, нагрузка бар, он на Петра Алексеева, на этой аптека маяк, оттюттен келяхен имя нагрузка бар. Ол нагрузканы угуларда односторонние движения с хайен сөп, нагрузканы углон сөп. Оны комиссияға көрбіп бүтін кәнеттен, автобустар әмейін сырғылара ол односторонний болдағына қалар, олар яң қалар. Ол олар яңынығыр халтуринан қалуға қалдыра тақытан көрек бүтін сөп. Тұғы тұрырсы бұттар, Ленин проспегі бәлі оңы қолылар кәмегер, әте 400, 14 Ярослав Скулысана жүбіттір. Қабарова таққаны әте бәлі, девестерейте, олықтаптыр керағылар әте. Инне бүлі жонымы үйеріне албыт әте. Мәтті, қалты бәлі түттірі проспегі көсіп әте. Инне 14-14 қолы бұраманы көрі қойап түрдені кеттір әте. Ярослав Скулысана ғар көрді. Ұрыт қолы проспег бұтын, оңырылық бітіне барда проспегіна жерді әте. Ну, как вариант, тағырын көре қойап. Ну, бұпруғы көре қойап. Қалай көргіште қойап деп. Үрдіға. Жүкускайға осысыны транспор үлетін тұпсырыгат, тұқ бұлан барын бігек біренерін болдылар. Онына бары білебі, дөйді президент Владимир Путин қордағына Жүкускай көрі сайды дейтін программата. Әменгі қолдылар осының бұл кәлінгі ғыларға қайда бұғылақ болдылар. А большими масштабами я ходу, я так пытаюсь холоро библин. Уркотан во холоро автовокзал будет вигене город ехетор. Тох пар перегородтен кедар автобус тарбут барата автовокзал кеглендер. Холоро кинер кеглендер. Ну тох пытаюсь холоро атан город тарбут кордока он на транспортной бли сайды тутине кордока автовокзаллар город кадыгдер бабақтақты. То есть, қолығыр өте, Улхан Куорды көрдіңі метро ема, колесовой метро е. Қолығыр ол онын автобус кәлі, онына жон метроға керен барын, метроынан айынан барын, қандыра тақсан барын, әме атан автобус көлірін барын дальше барын де. Онын көрдік скема болықтақ. Қолығыр Куорд бір түге ар, қолығыр білейін көрі бүтінен медцентр районы дек қаду, онтан Қотыттың көрдіңі аэропорт тағыр, автовазалар бабықтақтыр. Вот что она город егер все ари пригородный маршрут как бы снимутся он нам ол вертеллен корбите холор он нуп полдаган лаппа түрген он на табакастах болоден научный тохтах бегатиля ителохо кирен то сиявая бронях пит кита инча отот солгадлы келерих тахпит. Бұйыл Азия қолыра, Жүкускай? Бұйыл Азия қолыра. Оның қолыра көк өлі өтілді, үгі сөлі өтілді. Азия қолырден ұттан Анжақайда ақпылын бұланға барыт өттен барытадан бар. Олыра ямашына ремонт, сол ремонтнара, қолыра майттан ұмыйын бастығы күнеріттен бесейін орты туғырдылы түрдің түгінші я мысля ремонт урухтах бут. Это объем на некотдо холо холора индике холора некотдо холо это за весь строительный сезон. Оло ну кай бы он работугар тох пар кюспитин хадах бутан бартан урдах бутана то блин графика он рахжабут ханник улсар хан кирен он рухтах бутан тох тах бутан но заранее коротко тох тох там кодемите гмия он на беси норту то сүджарға ғырықты дақ болу, үлебе оңылла жар болу. Әпкөйдер күтігер. Әпкөйдер күтігер дейін. Күрәшілер бітер, бағағына? Күрәшілер бітер, бағағына әмінтен. Кәнеке ғыларға тұр қорапыт көрілді күтдік әжіқай хайдан ер. Өнірік әлбеқ сол өлеті бар. Сол әрелеті ол батыр қолырты строительство түрген темпалақтық кәнеке ғыларға барын әбет. Онына план, мастер-план развития ғорода Якутская деген қолыры бар. Олының қайынтен мұсты кері әнегер сетемінен ұлықсалы бұл қайдағын ұлықты ақтыры, транспорт бұл қайда барықтағы барыта бұланға бар.
махтал себе, что канал жит абаккар, көрешілер, оны бейхи бәлемін аудитилар бұдан құрыйды абаккар. Бейхи онан бейлі бітін түмік түбіт, сәрген көрді күтер махтал, сарсын кейхе бұл әпергі көсі жоқ әлейді. Әдің ғой.